Wëllkomm hei um Dag 9 aus Akureyri. Mir fuere grad aus der Stad raus. Dobausse reent et, mee mir hoffen datt d'Wieder nach besser gëtt. Haut geet et Richtung Westen op Hvammstangi. Mir sinn zu Hvammstangi ukomm, oder wéi een dat och ëmmer ausschwätzt. An hei ass, Hvammstangi ass the land of the seals. A mir hunn eis geduecht, mir géingen der e puer sichen a kucken, ob mer der hei fannen. Dat ass awer anscheinend net esou einfach. Also am Moment wier d'Wieder relativ gutt, fir der ze fannen. A mir musse waarde bis datt d'Mier zeréckgeet, dat heescht bis datt e bëssen Ebbe ass, well soss gëtt et onméiglech fir der ze gesinn, well am Moment si se raus fir ze joen. Sou, d'Zäit ass komm, d'Mier fänkt un zeréck ze goen, d'Ebbe kënnt an mir ginn elo kucken ob mer e puer Robbe gesinn. D'Leit haten eis gesot am Duerf wou een der kinnt fannen an jo, mir hoffen mir gesinn der e puer. Mir sinn elo op enger Plaz, wou se eis gesot haten, datt eventuell kéinte Robbe sinn. Wéi een un eise Biller gesinn huet, hu mer Robbe fonnt. Si waren awer zimmlech wäit fort, bëssen ze wäit leider. Mir probéieren awer muer nach eng Kéier an ech hoffen, datt mer der dann méi gesinn. An da war et dat och scho mam Video fir haut. Dee war zimmlech kuerz. Ech hoffen, en huet iech trotzdem gefall an da gesi mer eis muer erëm erëm.